Ҡайын япрағы Мостай Кәрим. Ер шарының картаһына ҡараһаң яҡшы ғына, Башҡортостан шул картала бер япраҡ сатлы ғына. Эйе, япраҡ, аҡ ҡайындың бер япрағы ни бары. Аҡ ҡайыны бөйөк Рәсәй, шундай йәшел, юғары. Нисә тапҡыр шул япраҡты ҡайындан өҙмәк булып, боҙ һалҡынынан туңдырмаҡ, утта көйҙөрмәк булып. Нисә диңгеҙ аръяғынан ниндәй елдәр иҫмәгән, ниндәй йәшен уйнамаған, ниндәй ҡырау төшмәгән. Шул япраҡты ашар булып, нисә төрлө ҡорт һырыған, ҡайһы милләт, ҡайһы дәүләт йә өммәт затлы булған. Ғорур япраҡ өҙөлмәгән, ғорур ҡайын әсәнән, әсәһенең һөтө менән, көсө менән йәшәгән. Бөгөнгө яҙ килде илгә, елдәр, дауылдар аша. Ҡайындың шат япраҡтарын тыңла, нисек шаулаша. Лә-лә-лә-лә-лә.